Qabaatı nededir menim, dülber atı kendemi? Faydam içün söz qaytmaysız, lezetimni maqtamaysız, Damlı yemek basturma, yılpaqlarımdan salma, İşletelem salatağa, teklif etem diyetağa. Toqta, qomşu, qızışma, havuç sende evelâ Avroka Birligi emirinen meyva-sebze sayıla. Men qavistringe haşır, qorqma bir özüñ çıqam. Aşañız meni er kün, boyunı-sını uzun, aqılır küler yüzlü. Bugün küç balalarım, biz yırladıq, masal oynadıq, ışıq ayttıq. Bugün sapsaq edi. Tanımız sakinleri, çoq mühterem sebzeleri, tınçlanıñız bir daqqa, nevbetnen çıqıñız mında, er kesni eşiteyik, meseleni çezeyik. Bu sözlernen men bugün Ahmet ağaynen masalnı yaptım. Biz bir ay masalnı azırladıq. Bugün ana-babalarğa kösterdik. Men pek begendim. Biz bu masallarnı balalarımızğa oquymız, azırlaymız. Endi balalar da özleri de bizge bu masallarnı tırışalar ezberlep köstermege. Ve ana tilimizde, eñ esası ana tilimizde, çünki bizim Fidançığımızda öyle bir müitimiz bar, qırımtatar qorantası kibi.